mengundang seluruh kicau mania Kalimantan memperingati HUT Bayangkara ke-80. Lomba dan festival burung berkicau tingkat nasional terspektakuler, Kapolres Pasar Cup seri ketiga, yang akan digelar di tanggal 28 Juni 2026, bertempat di halaman Mapolres Pasar Tanah Pasar, Kalimantan Timur. Rebut hadiah utama 5 unit sepeda motor Honda Revo, serta hadiah eksklusif lainnya. Siapkan amunisimu dan jadi yang terbaik. Eksklusif bersama Media Borneo dan Media BNR Kalimantan.